Aquí como ven tengo un bizcocho de 10 pulgadas de vainilla. Le estoy untando este buttercream. I have a 10-inch vanilla cake. I'm filling it with some buttercream, which I color green, but you can do whatever color you like. Pueden ser el color que usted desee. No tiene que ser verde como yo lo tengo aquí. Le ponemos el otro pedazo encima. Aquí tengo la imagen de Luca. Lo puse grande en la impresora y lo corté al tamaño del bizcocho. I took Luca's image, I enlarged it in my printer, and I printed out, and I used it to carve my cake out. Use it as a guide. Como lo utilizan como un guía para dejarse llevar. Entonces aquí le estoy cortando la parte de la cara para dejarme llevar lo que tengo que quitarle. I'm tracing the face and then I'm cutting out each part so I could use it as a guide. Estoy cortando las partes de los ojos de mi dibujo, la boca, la nariz, la ceja. I do the same thing with the eyes, nose, eyebrows. So you could use it as a guide. So right now I'm removing part of the eye. Estoy sacando parte de los ojos en el bizcocho en sí, haciendo las líneas para dejarme guiar por esas líneas. Así sé dónde van los ojos, las cejas. That way I know which the areas of the face goes. Right now I'm removing cake to do my eyes. Estoy removiendo parte de bizcocho para los ojos. Profundidad, pues todo es a ojo. Everything is eyeballed here, so it's all to your liking and how much to remove. Just let yourself be guided by your image. Déjense llevar por la foto. Esa va a ser su guía en cuánto deben remover, cuánto deben de añadir. Aquí estoy haciendo la parte de los cachetes. I'm doing the cheek part right here, right now. I'm removing that part to then add a little bit to raise it up. You guys will see. Estoy quitándole para después añadirle un poquito para levantar para que forme parte de los cachetes. Y el sabor del bizcocho puede ser vainilla, chocolate, el que usted desee. No tiene que ser vainilla en sí. You guys can do any flavor of cake. I'm removing the side to have a rounded edge. Estoy removiendo el borde para que sea más redondeado, no tenga esos filos. Y ahora voy a hacer parte de la nariz. I'm going to form now his nose. And the mouth. Y la boca. Hice una línea para dejarme llevar dónde va a ir la boca. Ok, ahora aquí estoy cogiendo pedacitos de lo que removí del bizcocho para añadirlo para hacer la nariz. I'm grabbing pieces of cake that I removed to form his nose. There, now that's his nose. Ahí tenemos la nariz formadita. Ahora estoy cogiendo parte para formar los cachetes. I'm taking some out to form his cheek with the extra cake that we remove. And now I'm frosting the cake. Estoy aquí frosteando el bizcocho ahora, la primera capa. I'm crumb coating. That's what it's called. And again, you guys, you can use any color you like for buttercream. Pueden usar cualquier color que deseen o lo puedan dejar blanco. No tiene que ser verde como yo lo tengo aquí. Todo es a preferencia. Everything is how you prefer. Now I'm taking my smoother and smoothing out the edges. Estoy cogiendo ese
plastiquito que tengo ahí para acomodarle el buttercream para suavizarlo y darle la forma. Ahora estoy cogiendo el fondant verde. Lo que usé en la mesa fue maicena, fécula de maíz. I took some cornstarch, I lay it down, I dusted my area, my working station, and I took some lime fondant. I roll it out. I'm removing the bubbles, removiendo las burbujas, porque no queremos burbujas en nuestro fondant. No queremos we don't want bubbles in our fondant. That is no good for the cake. And roll it out to the size of your cake. Make sure it spreads all the way through. Asegúrense que dé para todo el bizcocho. Ahí corté para que sea derecho, una línea recta. Y lo voy a poner a la mitad de la cara. Now I'm placing it over half of my cake because that's going to be half of Luca is a half and half face. And then we just make sure everything is nice and smooth. Nos aseguramos que todo esté bien puestecito. Con las manos ahí vamos dándole forma. We form it with our hands. And right there you see me forming the nose and the eyes. So it could take shape para que coja la forma de los ojos, de la nariz y de los cachetes. Y con esa herramienta voy a profundizar los ojos. With my ball tool, I'm shaping my eyes to make sure I have the right size for the eye. So I'm taking my image as a guide. Cogí mi imagen como una guía para los ojos. Y le vamos dando formita, suavizando. We form it. Doesn't have to be perfect. You guys just try it out. And if you do try it, load up a picture and place it in the comment below. I'm removing the excess. Estoy removiendo el exceso, perdone, del fondant. Y estoy ahí suavizando. I'm smoothing out the side with the fondant. Make sure everything is all nice and smooth. Asegurándome que todo esté bien como debe de ser. Ok. Cualquier pregunta, duda, lo dejan en los comentarios que con gusto les responderé. Any questions, leave it down in the comment section. I'll gladly respond as soon as I can. Aquí cogí color piel para la otra mitad de la cara. I took skin tone color fondant for the other side of the face. I'm rolling it out just same way I did with the green. Estoy estirándolo de la misma forma que hice con el verde. Para ese color solamente utilicé como una pizca de marrón a fondant blanco. I only use like a pinch of brown, edible color brown, to my white fondant to get that color. Again, removing the bubble, removiendo cualquier burbuja, asegurándome que todo esté perfecto. Y estirando al tamaño del bizcocho. And stretching, rolling out to the size of my cake. Because we don't want no surprises. No queremos sorpresas de que vayamos a ponerlo y no nos dé. Okay. Ahora picamos para tener una línea derecha. We cut to have a straight line. And we do the same thing as we did with the green. Hacemos lo mismo que hicimos con el verde. Cogemos en el rodillo. We grab it in the rolling pin. Lo tenía al revés. I had it upside down. Y ahí venimos. Y lo ponemos en el bizcocho. And we place it on our cake. And we do the same process as we did with the green. Hacemos el mismo proceso que hicimos con el verde. Perdonen.
Excuse me, guys. Vamos suavizando, acomodando, asegurándonos que todo esté bien. Making sure everything is according to the face. And let me smooth it out. Aseguramos que esté bien en los lados del bizcocho. Todavía dándole formita. Y le estoy dando forma en el otro ojo. I'm forming the other eye now. You can use your fingers as well as a tool. The best tool is your hands, guys. La mejor herramienta es sus manos. Ok. Y con la misma herramienta de esa que tiene una bolita, le hacemos la forma. Aseguramos que esté todo bien. Make sure everything is according to our image. And fix any errors. Vayan arreglando cualquier error. Y con esa herramienta que tengo ahí estoy formando la nariz. I'm forming the nose with that tool right there. I'll put in the description below the name of the tool. Right now I can't remember. Poner en las descripciones abajo todas las herramientas que utilicé para crear este bizcocho. Que ahora mismo no me recuerdo el nombre de esa herramienta. Pero ahí van dándole la forma de la nariz. See? We are shaping our nose and the eye at the same time. Y removemos el exceso del fondant. We remove the excess fondant from that side of the face. And make sure our edges are tucked in. Aseguramos que los bordes de abajo esté todo bien acomodado en las orillitas. Y eso es smoother, fondant smoother, lo utilicé para suavizar la parte de arriba de la cara, asegurándome que ahí todo esté bien. Y estoy haciendo la línea de la boca. I'm forming the line of the mouth. Then I'm doing the eyebrows. También hago lo mismo con las cejas. Es para dejarme llevar dónde va todo situado. That will guide me, let me know where everything goes on his face. Excuse me, perdón. Esos son Sugar Shapers, esa herramienta que tengo en la mano. Le pondré en la descripción abajo donde lo pueden conseguir. I'm utilizing Sugar Shapers right now. No se olviden a darle a la campanita para que sean notificados cuando suba un video. Don't forget to hit that bell button, guys. So you can be notified when I load up a video. Don't forget to subscribe. Y no se olviden de suscribirse. También pueden compartir el video. You can also share your video to your families and friends. Help me reach the 1,000 subscribers. Ayúdenme a llegar a los 1,000 suscriptores. Ay, bien. Eso que tengo ahí es un Sugar Shaper. That's a Sugar Shaper. I'm shaping the eyebrows. Todavía formando las partes de las cejas. No quiere decir que se va a quedar así, solamente es un guía. Ahí estoy haciendo los rotitos de la nariz. I'm forming the nostrils of the nose. Ese es otro Sugar Shaper tool. It's another Sugar Shaper tool. Helps me create the nostrils. Me ayudan a hacer los rotitos de la nariz. Y ya podemos ver una cara. Now we can see a face.
Asegurándome que todo esté bien, voy a pintar los rodeos de la nariz en negro. I'm painting the nostril in black. It's edible black color. Es comestible el color. También le pondré en la descripción abajo el que utilicé. Todo lo que estoy utilizando aquí lo voy a poner en las descripciones abajo. Así que no se preocupen, hasta la receta del bizcocho. I'll be adding everything that I utilize to make this cake, as well as the recipe down in the description below. Y estoy cogiendo la puntita de la brocha para hacerle como las pequitas. I'm utilizing the end of the brush to make like his freckles on that side. And what I did is I just took some edible paint. Cogí pintura y lo puse ahí. Color azul. Ahora voy a coger fondant blanco. I'm grabbing some white fondant. And with the white fondant, we're going to create his eyes. Vamos a crear unos ojos. Pero me cambié los guantes porque no quería que cogiera los colores de los que estaba utilizando anterior. I changed my gloves because I didn't want the white to get the other colors from the other fondant. So we roll it out like a nice ball. Hacemos una bolita. Después lo aplastamos con la palma de la mano. With the palm of the hand, we like squash down to the size of our eye. We use the image always. Siempre utilicen las imágenes. Corten los ojos y eso le da la forma. Y si hay un exceso, lo removemos. If there's excess, we remove it with, excuse me, with my knife, with my scalpel. Y siempre, I always like to smooth my edges. Siempre los bordes los suavizan para sacarle cualquier cosa que no te vea bien. A mí, mil disculpas, pero mi español. Entonces, ahora venimos, chequeamos si cabe en el ojo. We check if it fits in our eye. Now we have to make a little bigger. Tenemos que hacerle el rodo un poquito más grande porque el ojo es más grande. Ustedes siempre se dejan llevar por el guía de lo que hicieron. That's why we have those guides, which will help us. There we go. Perfect. Ahora sí, tiene un ojo. Y cogí ese sugar shaper para suavizar el borde, to smooth out the edges. I use that sugar shaper. Now we're going to do the other side. We do the same process. Ahora voy a hacer el otro ojo. Vamos a hacer el mismo proceso. Y yo lo pesé para saber cuánto necesito para el otro lado para que me salgan iguales. I weighed it so I could know how much I needed so it could come exact same size as the other eye. I added some edible food coloring, yellow. Le puse colorante amarillo porque el otro lado el ojo es amarillo. Because the other side is, his eyes is yellow. Excuse me. Same thing, same process. Roll out a ball. Hacemos una bolita. Pacharramos, squash it down. And use your image as a guide. Utilizan la foto como guía. Todo es el mismo proceso. Lo único que cambió fue el color. The only thing that changed here was the color. Now remove our excess. Removemos el exceso. Y si utilicen siempre guantes, siempre que un bizcocho es para un cliente, siempre utilicen guantes.
Always use glove, guys. Every time for a customer or sometimes for your own family, but wash your hands is very important and use gloves. Bien importante lavarse las manos y utilizar guantes. Ok, hacemos lo mismo. Y ahora nos aseguramos de que quepa en el rotito. Lo engrandamos porque el roto era muy chiquito. Perfect. Fit. Perfecto. Ahí cupo. Lo acomodamos. Y nos aseguramos que esté todo bien. Make sure everything is how it's supposed to be. Smooth out. Aquí cogí un pedacito de fondant del color piel y le unté marrón. I took some skin tone fondant here, just a piece, and I added some brown food coloring. I need it so we won't have no streaks. Y lo estiramos. We roll it out. Y ahora vamos a hacer la pupils. We're gonna create a pupils for our eyes. Si se fijan, siempre me dejo llevar por las imágenes. If you guys notice, I'm always going by my reference, but the images are my reference. So here I'm just applying a little bit of water, just a little bit. Estoy aplicando un poquito de agua, solamente un poquito, para que se quede pegado. So that the water is like my glue. You make sure everything is in the place it should be. Asegúrense que esté ubicado donde debe de ir. Y vamos a hacer lo mismo para el otro lado. Gonna do the same thing for the other eye. And I believe the other eye was a little lighter, so I added some more skin color to put it lighter. Creo que el otro lado era más clarito que el que hicimos en principio. Y le añadí un poquito de fondant color piel para que se me ponga más clarito. Y ahí voy a formar el otro ojo. I'm doing the other side of the other eye. The same method, el mismo método que utilizamos con el otro. Lo hacemos con este. Le voy a poner un poquito de agua, a little bit of water, so it could stick, para que pegue. Solamente añadimos poquitito, no mucho. Just a little bit, because we don't want it all mushy. Lo aplicamos ahí. We apply it to the eye nicely and even, que esté todo parejo. Lo chequean, aseguran que esté todo bien. Y ahí toma que estoy limpiando partecitas que se dañaron. I'm just cleaning up some spots. Y aquí voy a crear la parte de here. I'm creating the mouth.
Estoy creando la parte de la boca. Y lo que hice fue como like a sausage, rolled it out. Como una soga. Forma de una soguita. Y medimos a ver si es el mismo tamaño. We measure to see if it's the same size of the mark that we made. Si es de la misma marca que hicimos al principio. Y si no, pues le picamos, le retiramos el exceso. If not, we can always cut to the size of our line. There we go. He has mouth now. Ahora tiene una boca. Y si se fijan, ahí me equivoqué, hice un error. If you guys notice, I did an error because part of his other side of his mouth is supposed to be blue. La otra parte de la boca tiene que ser azul. Pero se fijarán que luego me doy cuenta y lo cambio. You guys will notice that afterwards I'll notice it and I will change it. So now I'm rolling out some black. Estoy utilizando fondant negro para la parte de los ojos. Voy a regresar para la parte de los ojos. Y estoy utilizando esa boquilla. I'm utilizing that tip to cut out the part of the eye. Para cortar la parte de los ojos. Y hago lo mismo. Unto un poquito de agua. I do the same thing, a little bit of water. And place it right on the middle. Y lo pongo ahí en el medio. Y hacemos lo mismo para el otro lado. We do the same thing for the other side of the eye. Everything has to be even. Todo tiene que estar parejo. Y si es la primera vez creando este bizcocho y tienen duda, if you guys, it's the first time creating this cake and you guys have doubt, feel free to send me a message or comment down below. Pueden enviarme un mensaje o dejarle en los comentarios, en la sección de los comentarios. Estoy asegurándome que los bordes estén bien. I'm making sure its edges are nice and smooth. A little bit of water, un poquito de agua y lo ponemos. Y este lado es ovalado. This side was an oval because that's his other side of the face. So what I did, I cut the circle the same as with the tip. Corté el círculo igual que usé la misma boquilla, pero cuando lo saqué, lo que hice fue que lo alargué. I enlonged it to form the oval. Ahora voy a hacer la parte blanca. Now we're going to do the white for his highlights. Y estoy utilizando esa boquilla. I'm utilizing that tip to create that. And I'm going to roll out some white fondant. Voy a coger fondant blanco o pasta americana, como ustedes le quieran llamar. Eso fue lo que utilicé. Y corté dos ahí. I have two. Place it on the eye, a little bit of water, un poquito de agua. Y lo ponemos. Y asegúrense que esté todo bien como la imagen. Se dejan llevar. Make sure everything's nice, like the image. Now I'm getting some fondant to create his ear. Ahora estoy cogiendo un poquito de la pasta americana para crear la oreja. No, perdón, me perdonan. No es la oreja, es la ceja. I'm creating his eyebrow. Not his ears. It's his eyebrow that I'm creating now. I'm sorry about that mistake. But I roll out fondant brown. Cogí pasta americana marrón.
la estiré, I rolled it out, y cogí mi imagen para dejarme llevar de guía y dejé la pasta un poquito gruesa. I left the fondant a little bit thick so I can make some lines to make it look like hair, para poder hacerle línea para que parezca como pelo en realidad. Y estoy asegurándome que te quede todo parejo, making sure everything is nice and even. I'm cutting off any edges that are sticking out, smoothing it out nicely. Ok, ahora venimos, chequeamos si está bien, un poquito de agua, a little bit of water, and we place it. Y lo ponemos donde va. Me fui a cambiar los guantes de nuevo. I went to change my gloves again because I want to make sure each color is the color that it's supposed to be. Yo me estoy asegurando que cada color sea el color que tiene que ser. Porque si no, me los cambio, cada color va a tener diferentes colores, va a estar como un arcoíris. If not, it will be like a rainbow. Voy a hacer la ceja del otro lado de la cara. Right there I'm doing the eyebrow from the other side. I took some fondant and put some blue food coloring y le puse este color azul. Y hacemos lo mismo que hicimos con la otra hija. Do the same thing we did with the other eyebrow. But we want to make sure the color is correct. Queremos asegurarnos que el color es el correcto. Pues le añadí un poquito más de azul. Ahí estoy poniendo un poquito de maicena porque está pegajosa la pasta. A little bit of cornstarch because my fondant was sticky. It was very hot this day. Hacía un calor tremendo en mi cocina. Estaba más caliente que afuera. My kitchen was hotter than outside. And if you notice, my gloves have all the fondant stick to it. Si se fijan, está toda la pasta americana pegada en los guantes. Ahí estoy haciendo la formita ahora de la ceja. I'm creating the form of the eyebrow. I'm placing it on. Making sure it's all even. Estoy asegurándome que esté todo bien, parejo. Y le doy la forma. Y le ponemos agua. We put a little bit of water. And we place it. Y ahí está. Y van acomodando la ceja. We place the eyebrow. Nice and neat. And you shape it the way you want it to look. Le dan forma de la manera que usted quiera que se vea. Estoy más que limpiando la maicena que tenía pegada. I was just cleaning off the cornstarch from the eyebrow. Just cleaning off the cornstarch. Estoy limpiando la maicena. Aquí voy a hacer la oreja. Cogí fondant color piel. I took some skin color fondant to make the ear. Using the image his ear that I cut off from my image. Corté el pedacito de oreja de la foto que imprimí para dejarme llevar.
y lo picamos así. Y I'm making sure it's smooth on the edges, asegurándome que esté todo bien en las orillas, asegurándome que sea del tamaño, making sure that it's the right size. Then with that tool, I'm doing the impression for the middle of the ear, so it could look like a realistic ear. Con esa herramienta estoy haciendo impresiones para la parte de adentro del oído, la oreja, perdón. Y con unos palillitos de dientes, I'm taking some toothpick so we could insert it inside the cake, para introducirlo dentro del bizcocho para que lo pueda sujetar y no se caiga. Un poquito de agua, a little bit of water. Y lo introducimos en el bizcocho and we insert it inside the cake. Perfect. Perfecto. Lo acomodan. Y tienen que utilizar algo para sujetarlo, para que no se le caiga hasta que se seque. You gotta use something to hold it underneath, so it won't fall, and leave it there until it dries. Para utilizar un plástico, servilleta, you can use saran wrap or paper towel. Crunch it up and put it under the ear. That's what I did here in this video. Eso fue lo que yo hice en este video. Ahora voy a coger este polvo comestible, color marrón. I'm grabbing some edible luster dust in brown. Sometimes those thingies are hard to open. I use my knife. Con un poquito en la servilleta y una brocha, a little bit on the napkin and a brush. And we apply inside the ear. Y aplicamos un poco dentro de la oreja. Así, ¿ves? También hacemos un poquito en la orilla, en la cara, el ojo. Estoy haciendo alrededor del ojo. We're also going to apply in the round of the eye and on the face. Para que sobresalte, to highlight every single part of the face. Y así va quedando. That's how it's starting to look. It's getting its shape. It's starting to look like my image. Está comenzando a parecerse a la imagen. Con un poquito, ¿ves? Ahí le paso por esas partes, esas áreas. Just with a little bit, I brush it on those areas of the face.
excuse me. And here you can see that brown was too dark. Ese marrón era muy oscuro, tenía que usar uno más clarito, pero era lo que tenía en mano. Así que si ustedes consiguen uno más clarito que este, pues mucho mejor. Para la parte de la cara, if you guys find a lighter one for the area of the face, even better, because this one was too dark. I do the same around this area. Hago lo mismo por esta parte. Y ahora vamos a hacer las pecas de esta área de la cara. And I'm making some freckles on this side of the face with the tip of my brush, con la parte del otro lado de la brocha. Hacer grandes, pequeñitas, make big ones and small ones. Y solamente estoy limpiando para que no tenga mucho. Just cleaning around so you won't have too much. It's just a little bit of water on the tip of my brush. Un poquito de agua. Pueden utilizar también vodka, alcohol, cualquier alcohol. You can use any alcohol also to clean away any errors. Cayó mucho en ese lado. Estaba limpiando. I put too much on that side, so I cleaned it away. Now we're applying some on the eyebrow. Estoy aplicando en la ceja para que resalte, just to highlight. And now I'm taking the Dresden tool to make the lines of the eyebrows. Cogí esa herramienta para hacer las líneas de la ceja. Just make the lines across. Solamente hacen líneas así. Y ahora estoy aplicando un poquito del polvo comestible en la boca. Applying some lusters on the mouth area. And just to highlight it. Y un poquito en la parte de abajo de la pupila, del ojo. And a little bit on the bottom of the pupil. All this what it's doing is just giving highlights, highlighting our areas. Todo esto que estamos haciendo ahora es para que resalte. Así. Porque ahora está cogiendo vida, getting its life. A little bit on this side. En este lado ponemos poquito, pues como es más clarito que el otro lado. On this area we put just a little bit because it's lighter than the other side. So we don't want to darken it too much. Ahora estoy haciendo dándole formita en la orilla de la oreja, forming the ear on the inside, giving it that texture that we have on the side, dándole esa textura, esa formita que tenemos en la orillita de la oreja. Que todo esto es necesario para que parezca más o menos una oreja, ¿verdad? Ahora voy a poner un poquito de ese polvo también dentro de la oreja. I'm going to place just lightly a little bit of that lustrous dust inside the ear as well. Again, this is just to highlight.
Así va quedando. Just a little bit. Si hubiese tenido él más clarito, pues no se hubiese visto así. Que se ve más o menos como si él estuviera sucio. Y eso no es lo que estábamos buscando. If I would have had the lighter lustrous, he wouldn't have looked like that. Because what we were trying to do is highlight the areas. And what this one is doing is making him seem like he's dirty. And that wasn't my intention. But I went along with it. Just a little bit. Make sure you blend in. Asegúrense de las que saben de maquillaje difuminar. Aquí cogí el azul y amarillo. I took some yellow and blue lustrous. And with that big brush, I'm going to go around his face. Con esa brocha grande voy a ir alrededor de la parte, o sea, la parte de arriba de la cara. Always making sure we blend all that in. Asegurándonos que difuminemos toda esa parte. Porque no queremos mancha. We don't want no look like stained. We want it to look, like realistic. Y no se preocupen por el otro lado porque eso se puede limpiar. Don't worry about the other side of the face because you can always clean that area once you're done. And I'm gonna go just until the middle part of his face. Y solamente voy a ir hacia la mitad de la cara. No lo estoy pasando en la cara completa. I'm not applying it on the whole face, just half of it. See? And now we're cleaning the other side. Ahora vamos a limpiar lo que se regó en el otro lado. Y vuelvo y repito con un poquito de agua y una brocha. Just with a little bit of water and your brush. And I gotta wait till it dries so I can highlight it again on that area. Ahora tengo que esperar que seque para aplicar otra vez lo que hicimos al principio del polvito marrón. Y ahora cogí amarillo. I took some yellow con azul y lo apliqué en la parte del medio. Primero cogí amarillo solo. I took some yellow by itself and applied it on that part. And blend in with the blue. And he's starting to get his form. Está empezando a coger su forma de la cara. Y estoy aplicando un poquito de azul, del polvo azul alrededor del ojo. I'm taking some blue lustrous and applying it around his eye. Again, so we can highlight that area. Para resaltar esa área. Está cogiendo vida ahora el bizcocho. It's looking good so far.
Le estoy aplicando un poquito a las cejas también. We apply a little bit of luster on the eyebrow as well. The blue one. Y siguen aplicando hasta que esté a su agrado. You keep on applying until it looks how you want it. Un poquito de azul liviano en la parte de abajo. I apply a little bit of blue on the bottom part, but lightly. Y por el lado también, we apply some on the side as well. Y así va quedando él. That's how he's starting to look. Estoy cogiendo un poquito de agua y limpiando la parte blanca de los ojos. I grab a little bit of water on my brush just to clean the white area of the eye, since it got a little bit of luster dust around it. Como le cayó polvo en el ojo también en esa área. I'm also cleaning the blue of the yellow eye. También estoy limpiando la parte, el otro lado del ojo. Es como ven, esa área también le cayó polvo azul. Pueden utilizar agua, pueden utilizar vodka o cualquier licor. You can use water or you can use any type of liquor to clean. Como se fijan, ya la oreja secó. Ya se queda bien, no se cae. If you guys notice, the ear already dried, so I removed what was holding it in place. Now we're going with the neck area. Ahora vamos a comenzar a hacer la parte del cuello. Cogí pasta americana color piel. I took some Fondant skin tone color for his neck. Making sure the color is the same as the face. We don't want two tones. Asegurándome que el color sea igual que el de la cara, porque no queremos dos tonos. Now we're gonna roll it out in a sausage. Le damos forma como una salchicha. Siempre nos dejamos llevar por la foto que tenemos para el tamaño. We always use the image as our guide. Now we're cutting off the excess. Cortamos el exceso. Le damos formita. Y con un poquito de agua, a little bit of water, we apply. And make sure everything is nice and neat. Asegurándonos que todo esté bien puestecito como debe de ir. Y ahora hacemos la parte del hombro con el mismo color. Now we're gonna do the shoulder part. We roll out a sausage. Hacemos otra vez como una soga, vamos a decir, esta parte, porque es más finito. Y ven ahí, me estoy dejando llevar por la imagen. I'm guiding myself with the image. I cut the excess off, cortamos el exceso, aseguramos que esté todo bien, un poquito de agua, a little bit of water, and we place.
Y si ustedes se fijan, if you guys notice, I made a mistake. Hice un error. El cuello no se supone que sea ese color entero. The neck is not supposed to be that color completely. It's supposed to be half and half. And you guys see that I noticed right now. So, van a dar, fijar que me di cuenta y lo arreglamos rapidito. We could fix it real quick. We remove that piece before it dries up. Removemos esa parte y picamos por la mitad and cut in half his neck area. Y ya, así de fácil quedó. Ahora sí, ahora cogemos el color verde clarito. Now we take the light green to do the other side of the neck para hacer el otro lado del cuello. Y hacemos lo mismo que hicimos con la parte color piel. We do the same thing as we did with the skin tone color for the neck. We use our image as our guide. Utilizamos la imagen como nuestro guía. Smooth it out. Make sure it fits properly. Aseguramos que esté la proporción adecuada. Un poquito de agua, a little bit of water. So it could glue in place. Y lo acomodan. And there you have it. So, real quick fix. Un arreglo bien rapidito. Ahora vamos a el hombro del otro lado. Gonna do the shoulder from that side. I just rolled out a sausage and gave it the form using the image as my guide. Everything fits properly. Todo está proporcionado. Un poquito de agua, a little bit of water. And it's all set. Much better. Mucho mejor ahora. Un poquito de polvo azul, a little bit of blue luster dust, just to highlight that area. Make sure you blend well. Asegúrense de difuminar. Solamente asegurándome que esté todo parejo. Just making sure everything's nice and straight. Ahora hay que hacerle la camisa. Now we have to do his shirt. So I'm gonna grab some of that light green with some white to make it lighter. Voy a coger el verde clarito con blanco para que esté más clarito. So it will be lighter than my other green to do his shirt, para hacer la camisa. Ahí siempre asegúrense, como dije anterior, que el color esté bien distribuido, que no quede en línea. Make sure the color is well blended in, distributed, because we don't want no streaks on that fondant. Un poquito de maicena, a little bit of cornstarch so it won't stick, para que no se pegue. We roll it out. Pasamos el rodillo.
más o menos de ese tamaño, más o menos algo así. Me dejo llevar. And we cut to make sure it fits around the shoulder and the neck. Y cortamos asegurándonos que nos cubra la parte del hombro y partecita del cuello. Y cortamos ahí atrás, acomodamos. Y ahora quitamos el exceso. We remove the excess. Solamente que quede todo limpio. Making sure everything is nice and clean on my borders. Ahora vamos a hacer la parte del esa parte. We're gonna do his collar. That's what we call it. Collar, yes. You guys can correct me if I'm wrong. Pero solamente cogí un pedacito, lo doblé por la mitad. I just took a piece, I folded it in half, and then I just cut away excess, kind of like a triangle shape. Corté el exceso más o menos como en forma de un triángulo hasta que tenga la forma que yo deseo. Until it has the form that I desire, and I just remove that excess. Removí ese pedacito ahí que estaba de más, asegurándome otra vez de nuevo que quede como yo quiero que se vea. That should be about right. Okay, we accommodate, lo acomodamos y aplicamos agua para que pegue. And we apply some water so it could stick. And there you have it. His collar from his shirt. Y ahí tienen la parte del cuello de la camisa. Asegúrense que esté todo bien. Make sure it's nice and neat. Tuck it in, the ends. Solamente limpiando las partes que se vean que no necesita este polvo. I'm just cleaning the area that doesn't need that luster dust. If you see, it got some blue on it. Le cayó este polvo de ese azul. Okay. Ahora voy a coger este colorante en verde. I'm gonna grab some green food coloring and a brush y una brocha. Y para pintarle las líneas que lleva la camisa. So I could make the stripes on his shirt. Aquí vamos, comenzamos a hacerles líneas sin respirar para que nos salga derecho. Take a deep breath and just stripe away. Si se fijan, hay otro error también en mi bizcocho. Si saben cuál es en este momento, pueden dejarle comentario.
If you guys notice, there's another mistake on the cake, which I'll notice afterward. But if you guys know at this moment, you can let me know in the comment section below. Let's see who guess what it is. Vamos a ver quién adivina qué es lo que está mal, que yo voy a arreglar luego. Y tienen que comentar en este momento, ahora, en este momento, darle pausa al video y comentar, porque yo voy a saber el tiempo que hicieron el comentario. Hacemos lo mismo en la parte del cuello. We do the same thing on the collar. Stripe away. And make sure it's aligned with the shoulder part. Asegúrense que quede alineado con la parte del hombro de la camisa. Y ahí lo tienen. Ahí tienen la parte de la camisa. Déjenme saber también qué parte del proceso de este bizcocho le encantó. Let me also know in the comment section which part of the process of making this cake you guys like the best. No se olviden en suscribirse. Don't forget to subscribe. Don't forget to hit the bell button so you can be notified when I load up a video. No se olviden de darle la campanita para que les notifiquen cuando yo suba un video. Compartan este video con su familia y amistades. Share this video with your families and friends. I will truly appreciate. And thank you guys all for being here and watching as well. Gracias a todos por estar aquí. Viendo mis videos. Se le agradece un montón. Gracias por el apoyo. Sé que he estado ausente en mi canal. I've been absent on my channel. But I'm really gonna make it work this time. I'm gonna dedicate my time on the channel now. Voy a dedicarle más tiempo a mi canal y traerle más contenido a ustedes, to bring more content to you guys. Now that I have the time to be able to create all these edible arts. Ahora que tengo más tiempo para crear todo esto arte comestible. ¿Y qué creen? ¿Cómo se ve ahí? What you guys think? How is it looking so far? I mean, I'm amazed of things you can do. It's, I don't know, it's ideas you get and just create a way. Estoy sorprendida en cómo esto resultó. Yo más que dije, vamos a hacer esto y miren. Ok, aquí cogí pedazo verde clarito para hacer la parte de la oreja. Right now I grab some light green to do the ear. So I roll it out. And I cut the ear. Corté la parte de la oreja de mi imagen para dejarme llevar. Lo piqué. I cut all the way around. And yes, leave your fondant thick. A little thick. I didn't show it, sorry guys, but just leave it thick.
No enseñé aquí, pero sí dejen su pasta americana gruesa. Lo mismo hicimos con la otra parte del oído. Did the same thing with the other ear. So you can notice right there, I left it thick. Si notan ahí, así de grueso fue que yo lo hice. Ahora estoy formando la puntita de el oído. Making sure everything is in shape. And I'm with my fingers, I'm just pressing down in the middle. Con mis dedos estoy empujando hacia abajo, aplanando esa área para darle forma. So you could take its shape how it's supposed to be, and then we just measure to see everything looks how it's supposed to be. Entonces tema que lo ponemos así hacia el lado para fijarnos que todo esté bien. Con esa herramienta estoy dándole más forma. With that tool, I'm shaping a little bit more. There we go. Starting to look what it's supposed to be. There you go. So you guys can see ahí, para que usted ve, ahí va quedando. So you guys can see how it's looking. Ahora cogí palillos de diente. Now you grab some toothpick. I grabbed 3. Cogí 3 y lo introducí dentro del oído. I insert it in the ear. Apply some water. Aplicar agua. Y en el bizcocho también, on the cake as well. Entonces cogí la imagen del pelo para dejarme llevar donde va el oído. I grabbed that part of his hair so I could know where the ear goes. And the same thing we did as the other ear to hold so it could until it dries. We do it on this area. If not, it will fall. So vamos a hacer lo mismo en este oído. Vamos a poner algo debajo para que sujete. Así no se nos cae. Y dejamos que se seque. Cuando se seque, entonces pueden remover lo que utilizaron para sujetar el oído. Once it's dry, then you can remove what you utilize to hold the ear up in place until it dries. You finish shaping when it's on. Terminan de dar la formita cuando lo hagan ya introducido, cuando esté como a usted le agrade, pues ahí lo dejamos. Now I took some blue food coloring and I'm just coloring those lines, 3 lines. Cogí color azul comestible, sí, y estoy pintando más que esas líneas ahí. Ahí le está dando vida. It's getting its life now. Starting to look like what it's supposed to look. And sorry guys, I didn't record the hair part